Tres. Tres. Ba dala uluk ha'u husu deskulpa ba ita hotu tanba kolega sira anu ne'e tempu 2006 la marka prezensa iha ne'e tanba iha servisu balun ne'ebé sei hala'o. Ne'ebé sira haruka an ba mana Maku maka entrega ba. Di'ak. Ba dala uluk ha'u-nia respeitu ba amu diretór, vise-diretór, no ba profesora asuntu estudantil, i mós ba kolega profesór sira hotu, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Di'ak, nu'udar antigu alunus ba eskola ida-ne'e hakarak hato'o agradese ba fatin kmanek ida-ne'e, ne'ebé ami lubuk boot ida hetan formasaun iha fatin ida-ne'e. Ho liafuan hirak ne'e, ho hanoin hirak ne'e ami halibur hamutuk, halibur ami-nia hanoin hodi sosa prezente ka sosa buat balu atu bele entrega ba eskola ida-ne'e atu ita-nia oan sira ou ami-nia oan sira bele uza iha tempu loron ikus. Tanba ne'e iha biban ida-ne'e ha'u hakarak agradese mós i obrigadu ba kolega anu letivu 2006 nian. Liuliu ba kolega Erico, ne'ebé mak servisu iha rental, nia mak organiza asaun ida-ne'e, hanoin ida-ne'e, hodi realiza, orsida ami sei entrega. Ha'u hanoin ha'u-nia liafuan ikus atu hato'o de'it agradese i obrigadu barak ba fatin ida-ne'e. Iha tempu ida-ne'e mós ha'u hakarak konvida ba amu diretór, ho vise-diretór, ho profesór asuntu estudantil. Bele mai hamriik iha oin. Atu entrega hadiah ne'e ha'u bolu ami-nia mana Maku ho profesora Elis. Di'ak, ne'e prezente alarma ba eskola ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu-hotu sei uza ba jerasaun tuirmai. Obrigadu. Baik, terima kasih.